Balala kwizitulo nesofa omama bayokubeleka kwisibhedlele iFree eMonti ngenxa yokuphuphuma kwewadi yokubelekela. Sinekomfa yethu ye-Regional Conference yaseGauteng. Kusangenelwa yigebengu zisikhomba ngeibhamu zasilalisa phansi zifuna ama-cellphone. Abafundisi baqinisa ukhuseleko kwiityalike zabo nanjengoko linyuka izinga lokuphangwa ezicaweni. Botani Mzikantuna namhlanje livunyiwe idinga sikuphakela indaba ngolwimi lwakho lwenkobe. Singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Ukuphuphuma kwewadi yokubelekela kwisibhedlele saseMonti eMpuma Koloni iFree kunyanzelisa abanye oomama bayokubeleka ukuba balale kwizitulo kwakunye nesofa ngenxa yokushokoxeka kwenani lebhedi. Izigulana zitshola ukuba sele zigqibe ngaphaya kweveki zilale ezitulweni naphantsi. Abanye abalindele ukubeleka ngoqhaqho bathi zidlulile iintsuku kungekho ntshukumo. Ezi zigulane ziphethwe ziintlungu ezingathethekiyo zenimba. Zithi bezingaphezu kwama-20 zificiselene kweli gunjana zingafumani ncedo. Kodwa imeko uyibona uba ikho right. Silala kwezo zitulo, awunangubo, omnye akanako nokutya, omnye bekuthiwe bangatyi the whole day because uzawusikwa, angasikwa. Kuthiwe emva kuthiwe ungatya. Uzawutya into emva kwethu akho ndawo yothenga kutya. Awazi umntu mhlawumbi kwakucentane ongowasegcubo ongowasedutywa. And ke ngakho nengubo yokombatha apha. Uzolala kuvulwe ifestile ngokwazi ukombatha. Asinamali iwesi uphinde bakwenze no-up and down. Asinamali, si-unemployed, asiphangeli. Uzaphi ngase uvele wenze le nto uzoyenza then uphinde ugoduke after ixesha ugoduke ngalo. Ngoku uyazifeyila ngoku kunzima. Kunzima, hayi ingasebenza bhetele kunoko. This is too much. Esisibhedlele siphulukene nabongikazi abali-18 bahambi bayekile ukuphangela lokama abanye bethathe imihlala phansi nto leyo yongeze uxinzelelo kulo mngeni. Isebe lezempilo ephondweni lithi esi sibhedlele asikwazi ukumelana nomthamo wezigulane esiwufumanayo. Ziza kushota ibhedi on the basis that esi sibhedlela isindithemo siyi-tertiary hospital. I-tertiary hospital ke sisibhedlela ekuriferishwayo kuso. Ngoku umthwalo uba mkhulu kuba kuza nabo bangakhange bariferwe kuba befuna ukuncedwa. Kubalulekile ke ngokuba siya-acknowledge loo nto. That is why sisithi ke ngoku makube khona intsebenzayo eqinileyo phakathi kwethu nesisemakhona ukwenzela uba abanye bakwazi ukuyapha abanye bakwazi ukuza ukwenzela uba i-overload ikwazi uba iphunguleke kwesi sibhedlela. Umphathiswa wesebe lezempilo ephondweni uthi belisebe bazama kangangoko ukuqinisekisa ukuba le ngxaki yasonjululwa ingekapheli leveki. Ndingusidima Mveku kwindaba ze-SABC ndiseMonti. Bayaluqinisa ukhuseleko abafundisi kwinkonzo zabo nanjengoko linyuka izinga lokuphangwa ezicaweni. Isebe lezokhuseleko eGauteng lilumkisa amarhamente ukuba ahlale evundlile nanjengoko izikrelemnqa ngoku zijonge ukuphanga amarhamente. Oku kuza emva kokuba ibandla laseMamelodi liye laphangwa ngempelaveki. Amanye amarhamente angeniswe esibhedlele ngenxa yokuhlaselwa nokudutyulwa. Intatheli yethu Offense Sitimo ilandela elinqaku. Nginomfundisi uJiyani we-Africa Evangelical Church ozosichazela ukuthi kwenzakaleni ngaleso sikhathi kuba nesigameko. Ngibongela isikhathi sakho Reverend. Sicela usichazele vele ukuthi kwenzakaleni. Siyabonga. Ngomgqibelo ngempela sonto impela besine komfa yethu ye-Regional Conference yaseGauteng. Kusangenelwa yigebengu zisikhomba ngeibhamu zasilalisa phansi zifuna ama-cellphone. Zakhahlela abantu abadala zashaya abantu abadala nabanye bashayiwe bathathelwe imali kwathathwa ama-cellphones. Yiko kubhlungu lokho. Yenzeke lesigama esenzeke inkonzo siyophuma endaweni ekuthiwa yiLasef Lodge. Isimo sala bantu abadala abakhahlelwa sinjani okwamanje? Umunye wabo 62-year-old usesibhedlela uadmithiwe izolo. Emva kokuba awudokotela bamhlola babona ukuthi bamlalise basacheka ukuthi angeke benze bamhlinze kodwa nje basisilindele ireport ekadokotela ezosho ukuthi kwenzakaleni kodwa imbambo zakhe zize baphule imbamba bamemkhahlela.
Okay. Yes. Niqiniseka kanjani ukuphepha wa ama congregants wenu makuno imhlangano efana nalena? Kuloku besiqashe indawo besicabanga ukuthi iphephile ngoba yikho ezindlini i-lodge nje iseyindaweni eqhelile. Siye sacabanga ukuthi i-La Safe Lodge will provide us nge-security eyanele kodwa azange bakwenze lokho. Yebo kodwa sasithola sesikuleso simo. Yebo. Ingabe ngesinye isikhathi nizosebenzisana namaphoyisa ukuqiniseka ukuphepha? Yebo indeed kuyadingeka ukuthi especially amabandla uma ezobamba inkonzo ebusuku azise amaphoyisa endawo ukuze kuba khona bazopatrolla nje babe khona even bagade ukuze sisigweme isehlakalo sinjengalesi esehlele thina. Asibonge. Siyabonga kakhulu. Thank you. Umfundisi uJiyani osho ukuthi bangakhona ukugwema isehlakalo esehlile ngokusebenzisana namaphoyisa next time. Ngalokho is back to studio. Aphansi koxinzelelo amakhaya amaninzi ngenxa yokuntinga kwamaxabiso ombane okukulandela ukunyuswa kwexabiso lombane liqumrhe elilawula ezamandla kweli ngo-12.7%. Ukongezelela kweli nxeba lokunyuka kombane, umasipala waseRhawutini uthi abahlali abasebenzisa umbane othengwayo baza kujongana nomrhumo we-200 ngenyanga neyintlawulo yeendleko zenkonzo yokuthenga umbane. Nangona kunjalo iCity Power ithi ithatha amanyathelo okukhusela iintsapho ezingathathi ntweni kule nyewe. When it comes to the residential prepaid, we have split them into two categories going forward. Prepaid low, which is catering for more the indigent customers. That one is not attracting the 200 rand basic charges that we have introduced. So therefore, they will experience an increase that's below approximately about 6%. Residential prepaid high, which is all other residential customers, they will experience a 12.7% increase for the energy charge. But on top of that, they will be for the first time paying a basic charge of 200 rand, consisting of a 70 rand FEDI charge and 130 rand for the network capacity availability charge that we have never been paying, or the app contribution was very insignificant that has been collected from the energy charge. IGauteng kuphela kwephondo elingenasigqiba solawulo. Inkulu baphathiswa yeliphondo esandokonyulwa uPhanyaza Lisufi uphinde warhoxisa ukubhengeza isigqiba sakhe sephondo olibaziseko lubangelwa yimbambano eqhubayo phakathi kwe-African National Congress ne-Democratic Alliance. Umba ophambili yimbambano zizihlalo ngokwesibhengezo silindeleke kamva namhlanje. The Premier was not going to announce DA. So DA must not create an impression that they have boycotted, because as the Secretary say, we have deadlocked with them. And once we deadlocked, we then finalized with other parties. So from where we are sitting, we don't have an agreement with the DA. So they are not boycotting anything. They're just trying to create attention. Initially, they wanted to give the DA one MEC position plus two chairperson portfolios. And we said that doesn't fly. It's an insult. We then, they moved then to two, and then we said, but still, that doesn't fly. And this is why we then proposed that we have three MEC positions, if they were to then include other parties. That is, we're not negotiating on behalf of other parties, but we wanted to make sure that it doesn't mean that the ANC ends up with 8, we end up with, with just 1 or 2. We wanted to make sure that the views and the wishes of the voters are actually then, accommodated. Kwalapha ezindabeni abahlali bakumasipala uMbaxa iNelson Mandela Bay eMpuma Koloni bayaqhubeka nokuva ulwamvila longabi nawo amanzi. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo, uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe
Ukuphuphuma kwewadi yokubelekela kwisibhedlele saseMonti eMpuma Koloni iFree kunyanzelisa abanye oomama bayokubelekela ukuba balale kwizitulo kwakunye neesofa ngenxa yokushokoxeka kwenani lebhedi. Izigulana zitshona ukuba sele zigqibe ngaphaya kweveki zilale ezitulweni naphantsi. Abanye abalindele ukubeleka ngoqhaqho bathi zidlulile iintsuku kungekho ntshukumo. Abahlali bakumasipala oMbaxa iNelson Mandela Bay eMpuma Koloni bayaqhubeka nokuva ulwamvila longabi nawo amanzi. Ingingqi ezininzi kulo masipala azinamanzi ngenxa yomsebenzi owenzwa kwimithombo yamanzi alo masipala iSundays River phakathi kweAdo neKirkwood. Lo masipala uMbaxa ukhupha iitraka zamanzi ezili-10 kuba ziyokunceda abahlali kwiingingqi ezohlukeneyo. Lusuku lwesibhozo kwaye kwabikho manzi. uZamamaneli iminyaka 68 uthi yena veki le ibinzima kuye. Depression, ngaxhuzula. Funeke ndisele iipilisi. Now what I do ngoku into endiyenzayo ndiyothenga amanzi. Ndithenga amanzi ukuze ndipheke. Ndithenga amanzi ukuze nditye. Ngelishwa andibanga nawo namanzi la ndiwaseveleyo. Ndisebenzisa kwa amanzi la ndiwathengileyo for ukuhlamba. Kwaye nguye yedwa uNokiki Mambu uhamba umgama ongangeekhilomitha ezili-10 kwiintsuku ezigqithileyo ukuze afumane amanzi. Omandi ngoba kaloku silala siqaqanjelwa sivuke siqaqanjelwa but ke loo nto yenza uba mawunyanzeleke uyothatha loo nto ungenayo. Nangoku ndidibana nalapha endleleni ndivela eDwesi ndivela ukhamanzi. Umasipala uthuzama ngandlela zonke ukulungisa le ngxaki yamanzi. We anticipate that the physical construction of the canal is going to be done by tomorrow. However, the restoration of water in the city is going to take plus or minus 7 days after that. Umasipala uthi xa kugqitywa ukulungisa lo mjelo uzokwazi unikezela ngamanzi kulo masipala oMbaxa ixesha elide. Ndingulerato Fikisi kwiindaba ze-SABC eGqeberha. Uguquguquko lwemozulu ngumba utshisibunzi kumhlangano weindaba yoguquguquko lwemozulu nolawulo lokusingqongileyo eGeorge eNtshona Koloni. Ubusingathwe liqumrhu lokusingqongileyo laseGarden Route kubandakanyeka inzululwazi, izifundiswa namanye amagosa kushukuxwa iziganeko zoguquguquko lwemozulu kule ngingqi neziquka izikhukhula eziqhoqa izakhiwo zophuhliso noqoqosho. Inqila yeGarden Route equka ummandla weKaroo encinci iyaluva ulwamvila lokuguquguquka kwemozulu. Oku kugqanyiswa yimbalela, imililo yamadlelo nezikhukhula ezithwaxa lenqila rhoqo. Iingcali bezidibanise intloko kwidyunivesithi iNelson Mandela eGeorge ngeligwadla amaqhinga wokhawulelana nale meko. This is a public platform for landowners and land managers and environmental managers and conservationists that are concerned with the change in climate and the impact that it has had. I was able to present what is known as an En-ROADS climate simulation, which the audience were able to use a climate model with the goal of bringing temperatures down to between 1.5 and 2 degrees, which is the Paris Agreement goal. Indleko zokonakaliswa kweziseko nazo zifunquka qho, nto leyo ebonakele kwizikhukhula ezithwaxa idolophu yaseTsoreni kutshanje. The runoff of that water coming down the river and the damages it's caused, we can see in excess of 500 million rand of damages that has already been recorded, and we are still busy with further assessments. Ezincali zithi zisakuthi gqolo zifuthelana ngolwazi kwinzame zokuphepha umonakalo odalwa imeko yokuguquka kwemozulu. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe Wobasi eGeorge. Lisaqhuba iphulo lokuzingela ingonyama eqhweshe kumyezo ezilwanyana iKruger National Park nekhe yabonwa idakasa eMatsulu ngasembombela eMpumalanga. Iarhente yezokhenketho nepaki eMpumalanga ithumele iqela labazingeli ukukhangela nokunqakula lengonyama ukuze ibuyiselwe eKruger National Park. Kukholeleka ukuba lengonyama seyibulele inkomo kulumkiswa abahlali ngalomba. Abahlali baseMatsulu bathi baphilo bentshontsho susela onke okubonwe ingonyama idakasa kule ngingqi. Batyhola ngelithi le ngonyama ibonwe ematyholweni ngakumlambo iCrocodile. Batyhola ngelithi le ngonyama ihlasele yaqwenga inkomo.
abanye abantu bazijuthulele kwinyama yenkomo eshiyekileyo abahlali bavakalise inkxalabo ngokhuseleko lwabo kule ngingqi bathi bebalaba labe gubha muthi bathi babone libhubesi sibe sesifonela iMTPA sabachazela ukuthi kunelibhubesi so njengathi umphakathi wale Masulu vele la sihlala khona sihlala eceleni kwethu iNyamatane ngaso sonke isikhathi lithi iNyamatane tinokuphuma esikhatsini lesiningi so mabafika laba kaMT bathole ukuthi idle inkomo lebe inelithole cuts so but lona nyalo kulibona zanga sesilibona ukuthi lishone kuphi kwinyanga ezimbalwa ezidlule indlovu idale uqulu kubhode kwakule ngingqi nayo lo ndlovu kwakusithwa iqhweshe eKNP usomaqhuzu uyarhente ezokhenketho nepark eMpumalanga uHexin Vilakazi uthi bayenzele imigibe lengonyama kumalingo okuyinqakula bayibambe kunginyalo sengalithole libhubezi kepha basalithungatha sitholele umlayeto ngalesihlanu ngemgcibelo sicale kubuka lelibhubezi up to now asikawulitholi lelo bhubezi abahlali mabavundle kwaye bangazama ukuyibulala lengonyama uchilo ngoku masiphosa amehlo kumagqabantshintshi ezithe zaqaqamba ngaphaya kwemidayeli siziqale kwilizwekazi Afrika amagoso ogcina ocwangca chophe phezu kwezithende elinde unongekehli emva kwezirhorhiso zoqhankqalazo lokumisa ngqi isixeko saseKenya iNairobi. Today I think it's not going to be Mandamano because maybe people are afraid because some people have been shot. Ngokwekomishoni yamalungelo oluntu lwaseKenya oluqhankqalazo luqale kumaqonga onxibelelwano bekhwiniswa kukonyuswa kwerhafu nge-2.7 billion yedola norhwaphilizo kudale amatshantliziyo amemelela ukuguzulo kamongameli William Ruto osele donse imikhali yolawulo iminyaka emibini nesiqingatha waqu kwisiqithi iCaribbean imimoya ebhudla ngamandla ikhatshwa sisijingitshane uBeryl idlakaze isiqithi ngezikhukhula nezichotho kungoku nje esichotho siphokophele kumntla-ntshona ngesantya esi-32 kilometers ngeyure Qakatha qelele eSão Gonçalo do Amarante eBrazil abakhweli benqwelomoya iEuropa UX045 bayavutha ngumsindo emva kokugqikizwa ile nqwelomoya emajukujukwini esibhakabhaka ngokungabakhwele isigadla egrabileni xa siqwela ingqokoqo ezibuhlungu azipheli izinja ezirhuqa abantu babona luzizi nabangaboniyo ziza kuphelelwa imisebenzi emva kokuveliswa kwamarobhothi aza kuthabatha imisebenzi yazo ama-China aza kuvelisa la marobhothi okweemoto zodidi kuza kushiyana ngepokotho kufuma kubantu abangaboniyo abaza kuthenga iintlobo-ntlobo zexabiso nezixelelwayo xa ufuna kujika esapha ngesaquphe qongqololo. Ukanti ke ngoku njengesiqhelo ngelixesha sinayo intatheli yethu ezobuchwepheshe uSandile Hlangani esiza kumngcambazisa ngezamaqonga unxibelelwano. Kade siyakwamkela. Khawusixelele yeyiphi imiba etrendayo kwezonxibelelwano kutshanje? Zonke ezo zinto zitrenda phantsi kwetrend ekuthiwa what a time to be alive ngenxa yezi zinto zopolitiko sizibonayo. Uba uyakhumbula abantu abaninzi zintathu iportfolios ababegxininisisa kuzo ukuthi bayazifuna yi-finance ne-home affairs ne-correctional services. uPieter Groenewald ke sizawuyazi okokuba uyifumene la portfolio ye-correctional services into abantu bamayitrende ke abantu abaninzi bathi uBesta noNandipha Makutumana basengxakini. Nawe xa umjonga ke uPieter Groenewald ubuso obubakhe ngathi ngaba batata abakudala babekhohlakele kakhulu yiloo nto bayithethayo ke abantu kodwa into
etsala umdla ke yile portfolio ye basic education apho kuthe kwa-appointwa ke uSiviwe. Uneminyaka ke ngama-38 yeyona nto ibangela abantu ke ibavuyisa loo nto leyo, ngoba kudala besithi abantu abatsha urhulumente, ngakumbi urhulumente we-ANC, kuyanyanzeleka kokuba ake anikeze abantu abatsha ithuba. I-Department of Basic Education ke yiyo ke ebalulekileyo, ngoba sizawuyazi okokuba kulapho abantwana baqala khona okanye yimfundo esisiseko, yile nto ke ibalulekile. And then inogodongwana ke kule nto benditsho ndisithi i-Minister of Finance, nangona be-disappointed nje abantu ku-Minister of Finance, so as long as besithi bamfumene uSiviwe as the Minister of Basic Education. Okokugqibela ke yile nto kaMakhatsi uba ewine i-BET. Sizawuyazi ke bekho i-BET Awards ebezisenzeka eCalifornia e-USA. Abantu abaninzi ke bavuyisana noMakhatsi kwakunye noTyler ICU babewine as awards ze-BET, besitsho ke besithi ke babenza uba babe proud beze South Africans. Ingabe ukhona umfanekiso wevideo trendayo? Into etrendayo ke yile nto kaPieter Groenewald endani uba mayibe yivideo yinantsika yipicture kule nto benditsho ke babonisa obabuso balatata ukhohlakeleyo. Abatata uzabakhumbula babe babetha kakhulu abantwana okanye bengayanga esikolweni okanye besenza ezo nto zisitoti ke yiloo picture ke itrendayo kaPieter Groenewald. Sibamba ngazibini kwemqadi. Camako. Siuqonqotha njalo nto zakuthi uvimba wasemini nje, ukanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa de sidibane kwakhona kwilixelizayo kamnandi.